Pangasinan. 23-21 in favor of Abra. Second quarter. 27-28 in favor of Abra. Sir, first name at saka last name. Sir, ano mga gamit ito online platform? Sa inyo po, pwede niyo po gamitin. Balon. 40-34. Three. in favor of Abra. 73-71 in favor of Abra. 75.